Nangli nelitum ahem pahor anta ave pin lasi non ma nangli nelitum aphan nangkerap avarsai nangpiji ma pusi nangliphan choningrilo. Ame kedo kasiksak lo. Dothai avepin. Oh, dothai avepin lo nelitum ta. Hor ta kalilo, hempi anta hor lo, hempi lo. Ningve jongsi ako arve nangjang thulote dothai si avelo do. Oh, ningve arve jangthe mothor por thik ateng lo. An kasiksak lasi nanglitum aphan, nangliphan kachiningri alamthe ke lapu lo. Tongsekot pen. Oh, tongsekot pen nelitum aphan nangrap thekji ma pu. Ladak nangrap ke tha pu jal an lo. Ladak abangke arong abangke? Oh, arong abangke lake Lobok, Lobok Keso. Keso. Oh. Hidipi. Oh, Hidipi. Tangte labangso kesung along don ko-ansi hem kaheno dunlo nangli than pachini tha. Nelitum arong ke non tongsekot ma neli ta ju. Ho, along kaprek si dodam rong amat, laso here kethe ahut ke. Ta non ma neli hem chevanglo, neli hem ta sok kebi adim anta chamlaplo, ting ta vaklaplo, pakhor anta avedetlo. So anta chamlaplo tisarvi. Chotun chodang adim anta ave. Chotun chodang adim ta avedetlo. Lasi tongsekot ma nelitum don ko-an atum kaheno ne, laso abangke neli ta aphai abang nangthan thekthedetlo. Don kep ne. Don kep ne ke henolo. Kaheno si ke-onglo dei. Kaheno si ke-onglo. Ai la arve kethe kevang pen ajok penang an hem kaheno dolo lasi. Ladak tame penang an hem kaheno asonsi theklonglo lasi, nangli komat aphansi kerap kachong nangtung? Surjo Rongphar. Na, si nang rabe tha. Hem herai temon kechok ma hem dothai avepin, ningve ta arve kejang dothai avepin lasi. Lasi. Tongsekot. Tongsekot pen. Asapso bak nerap thekji ma pusi chiningri dut. Ningve anta dothai avelo dei. Ningve anta dothai ave, del arve ke nangkejang le pu non ta pulo ma. Hem ke la herai keklo si ting anta rak thang dei. Herai keklo si pusi rak thang dothai avedetlo. Arve ke non ta nangkejang le pu. Pulo ma. Asapso bak nerap tha pu nangchiningri dunlo.